Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic. M'daaih yie hmuangv gengh gouv ndeic. Daaih yie mingh gaeqv biouv mienh muoz-doic. Naaiv yie hmuangv gengh gouv ndeic. Deix dorh mbuo mingh gaeqv biouv. Daaih pong youv corc gaeqv yietv biouv naaiv mienh muoz-doic, naaiv yiem zorqv siou ndeic oc. Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc duqv buangh nyei pong youv doic hmuangv naaiv. A'jang caux ninh gaeqv deix biouv nyei aqv. Daaih yie mingh gaeqv biouv. Yie daaih gaeqv nyanc hnangv. Mangc maah. Gaeqv biouv ndau taux guangc nzangh nzangh. Gorngv ndau taux mv maaih wuov biouv-siqv guangc naaiv, dauh mienh naaic mv haih gaeqv biouv. Mienh muoz-doic, mv zeiz ninh doqc gaeqv wuov, ndau wuov biouv-ziouv nyei biouv guangc oc, naaic gaeqv biouv-huv guangc oc. Mangc gaax naaiv, ninh gaeqv liuz mangc gaax naaiv, siqv oix nzangh naaiv. Mv dauh naaiv zoux gong mienh lorqc, mv dauh naaiv zoux gengh gouv mienh. Gorngv taux gengh gouv nyei jauv naaiv, gorngv deic nyungc biouv ndeic nor mv zoux mv duqv nyanc aqv, mv zeiz gengh gouv aqv. Deic nyungc biouv naaic ninh cuotv nduqc baan hnangv, nzengc aqv. Ih zanc gengh gouv naaiv ninh cuotv liuz da'nqaang, cuotv liuz da'nqaang. Nyungc se ngaanc zinh ndaangc meih zoux zinh hnyangx gengh gouv, gorngv deix jienv naaiv gaax. Zoux zinh hnyangx, 60 hnyangx aqv. 60 hnyangx zoux gau wuov zanc yaac, meih caux yie piaux mv go. Yie dingh norm zoux maaih taux 10 ndorn, 10 ndorn mborqv. Maaih 10 ndorn, 5 ndorn haeqv wuov. O, ih zanc naaiv ninh mbuo nyei zuotc daaih maaic ziex nyungc oc, wuov zanc. Mv baac se ngaanc yie zoux naaic, maaih deix gorngv yiem maaic baac biouv liuz daaih guon jienv liuh daaih nziaauc oc. Maaih deix gorngv yiem mv duqv zuangx biauv-zaih naaic, yie naaic yie jiez gorngv yie zuangx biauv-zaih hnangv se aqv. Yie zuangx biauv-zaih oc, daauh hnyangx yie zuangx biauv-zaih nor. Daauh hnyangx yie zuangx biauv-zaih deix. Gorngv yie daauh hnoi buangh zuqc haaix nyungc hnoi mbuo mingh gaeqv daaih nzunc naaic, gaeqv mbu'ziex gaax janx nyanc se gaax gaeqv nzengc biauv-zaih naaic, gaeqv dangh nzengc nyei oc. Gaeqv sunv oc. Hnoi naaic haih cuotv seix cuotv zuqc ziangh hoc gorngv mbuo se ngaanc laaix duqv hnoi-hnoi naaic, daaih njien-youh aqv naaic. Dih hnoi yaac maaic mv duqv naaic muonh yaac wuov. Gapv biouv muoz-doic. Wuov zanc naaic, mv hnangv ih zanc lorqc, maiv hnangv lorqc. Piou nzengc aqv, haaix nyungc yaac tiuv nzengc aqv. Gapv biouv mv hnangv loz-hnoi loh. Mienh yaac gox jienv mingh aqv. Zoux mv cuotv aqv. Gorngv gaeqv maah. Naaiv mbuo gaeqv biouv naaiv mbuo se gaeqv jienv yietc horngh naaiv gaeqv dorng mingh. Njang hnoi mbuo jiex da'nyeic kang gaeqv. Gaeqv mv dorng jiex njang hnoi taux mbuo borqv jienv gaeqv. Gorngv mbuo mv borqv naaic, m'deix biouv naaic ninh guangc waaic aqv. Hnangv nor, ninh ziouc maaih ninh a'leiz nyei wuov. Maaih ninh gaeqv maah, siepv lorqc deix naaiv. Ninh nor siepv maiv lorqc. Gaeqv ziangx mbuo za'hnengc zuqc hiuv ndau taux daauh liuz, ndau horngh daauh liuz, bieqc ziouv ninh mbuo niouv jienv cie daaih liuz, ninh mbuo zorqv mbuo biouv tor duqv mingh, huaav liuz mingh maaiz. Naaic muoz-doic naaiv, maaic jauv-hlen ninh mbuo liuh wuov maengx huaav wuov. Ih deix ziux liuh bun mangc maah. Naaiv ih zanc naaiv yiem mv bung ziqc jauv, mv deix naaiv siang-ndeic. Deix naaiv ih hnyangx siang-ndeic. Jienv mingh ga'maah diev mingh gaeqv nangh biouv. Yie nyei tongv guangc ndiev gaengh duqv gaeqv. Gaeqv biouv, gaeqv biouv. Jangx ninh gaeqv duqv tongv nyei naaiv se. Yie gaeqv deix, gaeqv aqc jienv naaiv gaux lorqc naaiv. Duqv gaeqv camv lorqc. Gaux se, naaiv yie duqv nzuonx nyanc naaiv. Naaiv mangc mangc ninh gaeqv biouv maah. Gaux haic oc. Naaiv mangc maah. Gaeqv biouv mienh haaix naaiv. Uv, yaauc sun se. Laengz zingh, laengz zingh wuov. Nyei meih haaix nor ziangx aqv fai haaix nor se haih gaeqv nyei aqv? Gorngv meih gaeqv dorc naaiv zorqv tongv daaih yie caux meih cutv. O, mangc gaax naaiv maah, mienh muoz-doic. Mbuo ginv hlo, hlo deix ninh mbuo zuangx kouv nyei mv baac mbuo gaeqv hlo deix mingh naaiv se hnangv naaiv. Zien nyei lorqc. Ninh mangc maaih ninh gaeqv guangc nzangc nzangc jienv maah wuov. Buatc dongh haaix liuz maaih biouv guangc siqv nzengc naaic deix nor gaeqv nyei aqv. Maiv biouv guangc nzengc gaengh gaeqv. Mangc maaih naaiv, daaih pongx hnyouv gaeqv daaih daaih nzuonx mingh nyanc naaiv. Bun ninh dingc norm tongv lorqc, maaih gaeqv mv nzengc lorqc tongv camv. Ninh siouc bun mueiz gaeqv nyei. Gaeqv nzuonx mingh nyanc naaiv bun camv gau, nauc daaih daaih yie gorngv, gaeqv duqv yie gorngv gaeqv norm duqv nyei. Jiex huaav loh nzunc naaiv. Bun dingc norm tongv. Naaiv hnoi gaeqv duqv tong aqv, seng aqv naaiv. Hnangv nor gaeqv duqv tong aqv. Nzauh sunv aqv. Naaiv da'nyeic nzunc liuz naaiv. Naaiv duqv nor. Da'nyeic nzunc liuz naaiv aqc duqv gaeqv loh. Naaiv haih tong loh. Naaiv mbuo nyei mbuo duqv nzuonx nyanc naaiv deix naaiv. Gaux haic loh. Mv gaengh haih, ninh mv gaengh nzuonx siepv. Binc loh, gorx deix jienv mi'aqv loh. Gaam gauh se oc. Daaih mbuo zuqc qon dangh biouv. Mangc mbuo qon biouv naaiv. Nyanc loh, se nyanc. Mbuo haaix baan naaiv. Maaih jienv sugar nyei oc, mbuo muoz-doic. Buoz siqv nyei. Kuv nyei. Nyanc hitv zungx aqv. Daaih naaiv ndeic. Gaeqv ninh biouv nyanc hnangv mienh muoz-doic naaiv zoux hnyouv. Laengz zingh bieqc ziouv ong, bieqc ziouv gux mbuo zuangx biouv bun mbuo nyanc, bun ninh mbuo maaic biouv muonh muonh nyei. Gaeqv ziex maaic ziex zuqc gaeqv mv gaux janx nyanc nyei nyungc. Hnangv naaic aqv. Bun ninh nyanc liuz nzuonx mingh, gaam yiem jienv nuoi-jaang bueix mueic njormh njang ndorm zungv lungz njang zungv oix daaih maaiz nyungc aqv. Kuv gauh lorqc, biouv naaiv gengh se gaam gaux loh, naaic camv haic loh. Mbuo haiz mingh gorngv ging gouh mienh, mangc gaax. Ih zanc mv gaengh maeqc, ih hnoi taaix ndau bun mbuo mangc daaih naaiv deic-bung deic-gong. Ih hnoi taaix ndau nor mbuo gunv mangc saeng-guatc mi'aqv. Nzuonx mingh nzaaux daaih buatc zoh naaic buatc, ndau wuov, patv jieqv nyei wuom naaic se gaax mienh muoz-doic. Buatc haih zoux cuotv ndeic haaix naaiv, jieqv dangh longx nyei mienh muoz-doic aac. Gaeqv ziangx biouv mienh muoz-doic, daaih wuov jiex huaav liuh aqv. Huaav liuh, jiex huaav liuh mingh nziaauc. Wuov ndiev maaih dopc nyei, daaih dorh mbuo mangc dopc, dorh mbuo gaeqv dopc. Zanc naaiv tor biouv. Aa, nyanc gauh biouv gaux nzengc. Mv gaengh hopv aqv. Daaih nor, gorngv daaih duqv nor, njang ndorm naaic zuqc gaeqv camv deix nyei mv baac. Tiuv nzengc ninh daaih liuz, Wednesday liuz, maaih ih norm off liuz, Thursday da'nqaang daaih gong aqv. Mbuo hnoi off, Wednesday, Thursday zanc ninh off. Njang hnoi, njang ndorm gorngv gaeqv duqv nor, zuqc gaeqv camv deix dien nyei mv baac lorqc. Se daaih yietc dauh 20 hnangv. Gaeqv duqv nor, gauh camv naaic mv baac lorqc. Gaeqv taux nyomc. Gaeqv taux nyomc. Naaiv oix zuqc hluqv dangh tong mi'aqv, baac yaac oc. Hluqv tong mingh nor, dongh wuov siang wuov deix zuoqc daaih nor, mv maaih mbiungc waac zoux nor, mv maaih waaic lorqc. Naaiv tengx meih nzauh aqv, hnangv maaih mbu'ziex hnoi tong aqv naaiv. Yietc hnoi zuqc gaeqv duqv mbu'ziex diuh naaiv, yietc hnoi naaic gaeqv duqv. Ih hnoi gaeqv duqv naaiv yietc i buo biei diuh hnangv. Naaic a'hnoi daaih jauv oc. Mienh muoz-doic, yietc taux naaic nyei hnoi mv duqv mbiungc, yietc taux gaeqv duqv lamh 20 mborngv aqv. Se gaax, yietc taux naaiv yietc liuz naaiv gaeqv duqv 40 tong aqv. Mienh muoz-doic naaiv, naaiv ninh lungh duih mbiungc waaic mi'aqv, waac naaiv yietc liuz naaiv gaeqv duqv 40 tong naaiv. Se gaax, naaiv diuh mbiungc daaih ninh waaic deix mingh hnangv nor, mienh muoz-doic. Baav youz, mv mbuoqc norm baav dorngx naaic mbuo guangc gaax camv aqv. Lungh duih liuz mbiungc, wuov lungh zaangc siou nzou. Naaiv fungc zoux lorqc. Mbuo yiem lungh ga'ndiev maengx nyanc mbiauh daic naaic mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Jiex huaav liuh lov mienh muoz-doic. Huaav bung. O, mbuo daaih gan daaih jangx wuov oc. O, maiv ziux jiex wuov. Ok, nyei mbuo jiex huaav liuh lov. Naaiv mienh muoz-doic maaic biouv dorngc haaix naaiv, jiex daaih huaav liuh daaih loh. Mangc gaax, gaeqv daaih naaiv lorngx nzueic gaax mienh muoz-doic aqv. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh buatc aqv, daaih gaeqv nyanc oc, daaih tengx daaih nyanc yiem ndau haaix weih, haaix weih 12 naaiv. Gaam gaax yie mingh seix nyei aqv. Yie benx ตัวแทน seix liuz mbuox mbuo za'gengh kuv nyei. Meih mbuo daaih maaiz nyanc liuz gorngv mv kuv nor, meih mbuo gunv hemx yie. Yiem naaiv, ndau naaiv 12 ninh jauv naaiv zoih siouc naaiv, dangc zoih siouc naaiv meih mbuo hiuv nyei. Haaix dauh gorngv mv maaih biouv gaux maaic, yaac gunv daaih lorz duqv mienh muoz-doic aac. 12 caux 160 diuh jauv wuov mienh muoz-doic aac. Naaiv mbuo gunv daaih. Yie mingh mangc ninh ndeic yaac biouv longx gauh nzueic gau. Meih mbuo zuqc daaih tengx daaih nyanc nor mienh muoz-doic aac. Mangc gaax, yie mangc gaax naaiv, yie camv hnyangx mv taux naaiv gaax, o, ninh zoux daaih maaic ga'naaiv yaauc haic niaa naaiv, o, biangh yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih, o, naaiv benx hei nzengc loh naaiv. Ga'naaiv naaiv maaic biei, biei maan, biei maan, biei maan, o, o, zanc maaic ga'naaiv hnangv zinh ndaangc, o, naaiv yaauc nyei, yaauc nyei, yaauc nyei naaiv. Naaiv yaauc nyei. Dopc gaam. Dopc gaam naaiv, naaiv mbuo naaiv biei ndorn nyaanh. Ndaang gau mv nyungc biangh naaiv ga'sie ndaang nyei oc. Naaiv cong yietc norm ndongc naaiv hlo naaiv. Gamh ziex norm cong. Yietc norm cong yietc ndorn nyaanh, biei norm cong oc. Naaiv ของสดๆ Meih mbuo haaix dauh aqv? Qiemx zuqc longc biouv daaih tengx ninh maaiz oc. Mienh muoz-doic, biouv longx gau, janx njiec loh. Yiem domh jauv hlen naaiv, mienh muoz-doic, yiem domh jauv hlen naaiv meih mbuo hiuv lorqc, mv nzung ndeic naaiv. Ih hnoi daaih taux wuov ninh ndeic daaih nziaauc, domh norm mbuo daaih nziaauc naaiv, jiex taux naaiv ninh ndeic daaih naaiv. Yie jiex ndiev bung mingh mangc gaax. Mingh mangc gaax, haih tengx gaeqv daaih doqc fai maiv. Gaeqv mbuo naaiv daaih mienh muoz-doic, dangv daaih buangh loh. Mbuo cutv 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 daaih ninh, ndiev daaih naaiv. Aa yo, mangc gaax doqc maaih ndongc naaiv longx naaiv, seix zaangc hnangv gorngv aqv naaiv. Gaeqv doqc, gaeqv doqc. Zorqv cutv ndioux njiec duqv naaiv, zorqv tongv zaeng gaeqv. Cutv, cutv njiec. Ga'naaiv. Domh ga'naaiv hlo hnangv ga'naaiv. Zorqv ga'naaiv hlo, hlo. Zorqv tongv don jienv naaic ga'ndiev daaih nor. Don jienv naaiv baeng njiec daaih nor, yie jienv buonc daaih ndanc daaih nor. Naaiv dopc gorn cutv dapv cutv dapv naaiv. Nor naaiv. Ziex, ziex baeng daaih hnangv daaih ga'naaiv. Camv camv aqv. Yie nduqc jienv buoz muoz-doic. Ga'naaiv. Gitv dingc meih muoz-doic gaax jouh joux dorng ndiev naaiv. Ga'naaiv maah. Gaeqv liuz, gaeqv liuz biouv gaeqv doqc. ของดีมีน้อย ถั่วนี่เขาขายแพงเด้อ ราคาไม่ใช่ถูกๆ นะ ดูสิ เราเป็นคนชาวนามันเป็นอย่างนี้แหละ ฝนตกก็เปียก แดดร้อน ต้องทน ไม่ทำก็ไม่ได้กิน ต้องสู้ ชีวิตนี้เราต้องสู้ เราไม่สู้ ใครจะสู้ ใช่ไหม นี่ไง เยอะแยะเลย อู้ ของอร่อยเนี่ย Camv mbuo dongh nor ga'ndiev deix naaiv ga'sie, maaih zinh daaih maanc, maaih luonh soux. Naaiv ninh mbuo heuc, naaiv mbuo mienh waac heuc dopc, heuc nyungc yaac hiuv lorqc, mbuo deic-bung maaih fai maiv nyungc dopc naaiv. Yie mv duqv nyanc jiex mbuo deic-bung aqv. Meih nzuonx taux Janx-Taiv ninh maaih aqv. Buatc ninh maaih ตลาด aqv. Ih gorngv ndiev naaiv maaih naaiv yiem Meigaa hnangv. Yiem Meigaa meih naaiv. Naaiv ninh snow peas, snow snap peas naaiv daaih naaiv. Huaav deic-bung nor mv maaih jiex lorqc. Maaih daaih naaiv gaeqv dopc. Dapc nyaah dapc ceiv baeng oc. Dapc nyaah dapc ceiv baeng bieqc caeng nor. Ov, deix camv ga'naaiv. Dorngc deix naaiv. Dorngc deix gaengh gaeqv naaiv. Camv ga'naaiv. Ok, mienh muoz-doic, ih hnengx dopc faaux ndau jiex naaiv. Naaiv ih zanc domh nauz gaeqv duqv yietc tongv, maaih diev gaeqv duqv buo tongv biei tongv aqv. Buangh mbuo nzengc njiec naaiv, mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo guangc zoux mangc oc. Buangh mbuo dingh norm clip. Ga'diev mingh gaax gauh yiem huaav ndeic naaiv dangh ga'mingh, mingh tengx mbuo zoux haaix nyungc naaiv ziux bun mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo guangc zoux mangc bun mbuo mangc mienh. Daaih sin zaangc wangc saangc baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Baengh orn nyei muoz-doic, buangh mbuo dingh norm clip oc.